Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Салам лийже, черетан интервьюм ме Марий Эл Республикысе ветеринарий комитетыште возена. Мемнан вашлиймашын тӱҥ темыже тиде Сибирь язве черан вольык шӱгарла да тудын дене кылдалтше йодыш-влак. Сергей Серафимович Кудрявцев, ветеринарий комитетын пашаеҥже, мыланна тиде темым лончылаш полша. Салам лийже, Сергей Серафимович. Салам лийже, Наталья. Тачысе кечын кундемыштына чылаже мыняр вольыкым тойымо вер уло, могай районышто нуно эн шуко улыт да кузе чӱчкыдын тыгай вер-влакым тергат? Тачысе кечылан Марий Эл кундемыште 104 вольык шӱгар уло. 37 тиде сибиреязвенный и 103 тыглай. Эн шукыжо тиде мемнан Торъялыште, вара кокымшо верыште кая Шернур район и кумшо верыште Марий Турек. Мемнан районыштына уло кугыжаныш ветеринарный служба. Тиде ветеринарный служба иште кок гана шыжым шошым тиде вольык шӱгарым тергат. Каждый гана тергым годым мланде налалтеш тиде вольык шӱгар гычын и тергат чыла тидым мемнан лабораторийыште ветеринарныйыштына. Тугеже Сибирь язве черан чылаже 37 вольык шӱгар уло, ончыкыжым нунын дене мом ыштеда да молыжым кушко чыкеда? 16 иште мемнан лектын постановлений правительства, кушто 37 сибирьязвенный вольык шӱгар-шамычым ме тӱҥална 2013 ий марте, значит, чыла тӧрлаш, уэш чыла ышташ, печым печаш, канавым ышташ манмыла и бетонировать тӱҥална. 13 и 14 ийлаште тиде чыла 103 шӱгарым ликвидацийым ыштена. Тӱҥална чыла уэш тергаш мландым лабораторийыште тиде шӱгар ӱмбачын. Если экспертиза мемнан лиеш отрицательный, то ме тиде шӱгар ӱмбачын чыла печым кораҥдена, мландым тӧрлалтена. Тиде мландым лиеш чоҥымо промышленностьлан кучылташ, огеш лий тушто пакчам ышташ, огеш лий вес тӱрлӧ предприятийым чоҥаш, только лач промышленностьлан. Сибирь язве черан кажне вольык шӱгарын шке паспортшо уло. А каласкалыза, вот тыгай черан вольыкым кунам тояш тӱҥалыныт да кузе тиде пашам шуктеныт? 1303 ийла гычын тӱҥалыныт вольыкым тушко тиде шӱгарышке тояш. Тиде тоймаш каен 53 ий марте. 53 ий гычын лектын правила мемнан ветеринарный, кудо каласа, что мландышке вольыкым чер дене тояш огеш лий. Ондак вольыкым йолалтеныт, и тиде йолалтыме остатокшым тоеныт мландышке. Ӱмбачын шавеныт дезинфектантым, ме манна хлорный известьым, и 2 метр келгытышке ореныт. И, значит, пече ден вара тидым чыла печыленыт. Эше ик тургыжландарыше йодыш тиде Чебоксарысе ГЭС йыр улшо ситуаций. Вӱд йымаке чылаже мыняр вольык шӱгар каен кертеш? Таче кечылан тыге паша шога. Мемнан Марий Эл кундемыштына, кунам Чебоксар водохранилищым 63 метрышке нӧлташ тӱҥалыт, логалеш 2 вольык шӱгар. Тиде улыт сибирьязвенный. Коктынжат Килемар районышто. Тиде Синюшкинский сибирьязвенный манна вольык шӱгар и Отарский сибирьязвенный вольык шӱгар. Таче кечылан Отар сибирьязвенный шӱгар бетонированный. Тиде вольык шӱгар еҥлан нимогай лӱдыкшым ок кондо. А сибирьязвенный вольык шӱгар Сенюшкиныште ме программа правительстве дене кудо мыланна оксам, кудо мыланна ти пашалан пуат, тӱҥална бетонировать тоже. И варажым тоже тудо еҥлан нимогай лӱдыкш ок лий. Тиде пашам 13 ийыште ыштыман мемнан. Чыла проект уло уже, ну вот вашке, наверное, вашке пашам тудым тӱҥална. А вот кызытсе жапыште Сибирь язве чер деч вольыкым кузе араледа? Вакцинаций яра але оксала ышталтеш? Мемнан районлаште уло государственный мемнан кугыжаныш ветеринарный службына. Тиде служба мемнан чыла, значит, вольыкым, кудо тиде чер дене черланен кердыт, ыштат профилактический вакцинаций. Ушкалым, шорыкым, казам, вот кӧ черланен тиде вольык, чыла вольык, кудо чер дене тиде черланен кертыт, чылажымат ме профилактически вакцинируем. Тидым профилактический вакцинаций ме ыштена иште кок гана, и значит тиде вакцинаций мӧҥгӧ чер вольык дек пижын огеш керт. Сибирь язвыный вакцинына калыклан ышталтеш яра. Мучаште каласен кодыман, мемнан Марий Эл кундемыште 31 тиде чер уке, и если таҥастараш регион-влак дене, пошкудо регион-влак дене, мемнан ситуацийна стабильный. Сергей Серафимович, тау. Аралыза шкендам да лишыл еҥда-влакым чевер. Пульс. Слушайте Пульс Радио, получайте подарки. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.